Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani? Chawango. Ndakondwa tutulero lonse ndapeza danga lukulembera kalata ine achimwene anga okondeka. Kumangalande. Kuno kwanu kunyasande, omwe wa ndima wandeweyaniwo. Ndima wa who are you? Kuchitika zinthu zambiri kwa basi. Ndipo pena pake ndikati phe, ndimadziona kuti hayi, zinthu zakezi sizikukhala bwino. Mpaka nazafika poti anthu tayamba kumaganiza kuti akuluakulu. Mwati ndima umenewu ndi chabechabe. Mwati palibe wina wake wamtima ngati chikolopa amene akumachitira dala kufuna kutikhaulitsa. Panopa ndi mmene zinthu zake zokhaliramu ku nkhani ya magetsi achimwene sitikudziwa kuti akunena zoona ndani, komanso chikuchitika kwathu kuno ndi chiyani. Koma timva bwinobwino mitu yathu pena pake ndi zomwe zija achimwene ndidanena zija ndi ya raundi yozungulira ndi maganizidwebe ake akumakhala oseketsa kwa basi. Komabe monga muja timachitira muja mundilole kuti tsiku la lero ndiyamikirenso basi zomwe zija zakhweze, basi zimene sizimakhumudwitsa, ndipo tikangoyenda maulendo asanu mbasi zakhweze miyezi itatu. Ulendo winawo wachisanu ndi chimodzi umalandira tikiti ya ulere ya ulendo wako amwene. Zimenezi zikuchitika khweze buses ndipo zakhala zikuchitika chiyambireni, sikutinso ni mpikisano oti hayi mawina tikiti ya basi ayi ndithu ndizokhazikika zosaona nkhope kapena kutengera mphumi. Njifa yaketu kuno anthu ambiri anapanga chisankho kuti maulendo apa basi kwathu kuno kuli bwino kwera basi zakhweze basi umapulumutsa ndalama zako komanso nthawi yako yokhalira pa msewu. Kwathu kuno za magetsi zija ayamba anthu kugwira na ufiti monga muja ndinakufotokozani kale muja achimwene. Zikuoneka kuti china chake ku nkhani ya magetsi chinachitika chimene mpaka na pano ifeyo Bwantasa sitimatha kumvetsetsayi. Chimene timakanika kumvetsa ndi choti kodi ndiye kuti ifeyo adatilodzayo ndi ndani. Maulamuliro akhala akubwera pakatipa komanso kumapita onse kumangopanga bo nkhani za magetsi. Kodi ndiye kuti zimakhala bwanji zinthu zakezi? Lero ndikukamba za zipangizo zopangira magetsi zimene zambiri zidayikidwa nthawi ya malemu alidzi, koma ena onsewa abwera pakatipa amaganiza bwanji za magetsi. Chimachitika ndi chani? Kodi samadziwa ndithu kuti mmene zinthu zikuyenderamo kukufunikira tichulutse magetsi athu anthu asamagone mu mdima? Ndithu pena pake ndiumaona kuti ifeyo ndife anthu odabwitsa kwa basi. Posachedwa apa timanyadira kuti takwanitsa zaka 58 za ufulu odzilamulira tokha. Koma achimwene malo odzatu enieni zomvetsa chisoni ku nkhani ya magetsi. Madzi tinawo ochuluka ndithu, dzuwa limakhala chiombereni,
kaya mphepo imakhala ikomba ndithu zinthu zonse zofunikira zoti kwinako anzathu nomagwiritsa ntchito popanga magetsi kunoko zilipo. Koma ife hayi dzuwa timangogwiritsa ntchito kuyanikira makakana, dzikhwiya, kapena kufutsa mfutso wa chitambe basi. Komatu ndiye kuli chigulu viwanthu vophunzira bwino bambo ino vamadigiri yawo vimadotolo pa nkhani vamagetsi. Koma basi kathayo kawo kali pa khosi kumakhala m'maofesimu dzaka ndikumapita akungodalira timagetsi tomweto takalekale tomweto amwene osafunanso kuti asinthayi. Zimenezi ndisaname zimandiwawa kwambiri ineyo munthu wakuno kumudzi kuchikumbeni ndimakumbukira mwana wanga agoloso ntapita naye koyamba ku tauni. Mwana kuona magetsi adakanika kuyendatu anangokhala pansi kumakana kuti aya baba mukufuna mudiphunzitse za staniki inu, taonani dzuwa ilo anthu amangirira nyumba zawozo. Aya baba sindikupanga nawo. Kudavuta koopsa kuti mwina mwake mwana wanga amvetsetse, komabe ndinkamumvetsetsa. Kumudzi kuchikumbeni kumene tinkachokera kudalibiretu magetsi, ndiye mwana akalawadziwira kuti magetsi amwene dzaka 58 zodzilamulira tokha. Koma chaka ndi chaka kumakambabe kuti hayi koma ujeni amagetsiwa haya pepani anazima dziko lonse haya koma ujeni minyama chani kwenikweni. Ndikudziwa kuti mwina mwake mudzinena kuti obwande ndiye takambani itu mmese munayambitsa makampani angapo opanga za magetsizo, ndiye kuti nkhani zake pano zikuyenda bwanji? Zokha nukambazo achimwene pena pake mitu yathu ndi araundi basi yozungulira timakina takalekale timene tambiri adayika alidzi nthawi imeneyo. Ndipo ufuna kuonetsetsa kuti anzathu ena ake anyamata ampingo wathu apeza chochita, ndiye kuti ali kuphwanyaphwanya kampani yopanga za magetsiyo kuti mbwana ikhale kampani payokha, ndiye tiye tilembe ntchito azakhali aja ujeni ujanso abwere kumeneku ukhale zimabwana kumeneku zoyendera galimoto zopuma achibale asamazunzike ife tilipo ayi ukuso tipange kena kayika kampani kuchokera momwemo muzamagetsizi, ndiye tilembe ntchito malume aja komanso kweni aja akhale mmenemu adziphaka laifi. Koma tuti magetsito ndiye tomweto takalekaleto tosalongosokanso. Mpakana pano sitimatha kumvetsa kuti kodi ndiye kuti anthu ankaganiza bwanji kumaganiza zopanga makampani ena opanga ntchito zimodzimodzi za magetsi amodzimodzi omwewotu ochepa kwambiriwo. Ife kuchikumbeni kuno nditi nzeru tatoperewelati akadatifunsa maganizo achimwene tikadawauza kuti mmene zinthu zake zikuyendera papa tatiye tichulutse mphamvu za magetsi tiye tifikire paliponse kenaka tikakula tidzafikeno poti apa ndi mmene takuliramu tiye tipange kampani zina zoti ena adzingoyang'anira mmene tikupangira magetsi, ena adziyang'anira mmene magetsi akuyendera akafika nyumba za anthu, ena adzipanga zokatolera kangachepe nyumba zimene zikuunikira magetsi. Koma amwene simungakhulupirire kuti m'malo mwake zidachitika zidali zoda mutu zozondoka. Kansima komweko kochepaka bufa bwakenso bochita ukapempha kwa oyandikana nawo nyumba ndiye kuima pachulu kuti hey kuli kudya kuno, kuli madyo kuno, inu khalani apo enanso mukhale chapo enanso khalani chapo. Koma kodi munkhalimo munaonjezeramo madzi? Ayi, ndiye kuzungulira mutuko khako. Lero ino zilumika zisanu zapita chikhazikitseni makampani ena opanga ntchito zimene kampani imodzi imapanga kale. Palibepo choloza chimwene, ndipo pakadali pano zinthu zankirankira kusokonekera kuposaso nthawi imene idali kampani imodziyo. Komatu ndiye tikupitirizabe kukhala ndi kampani zingapo, ndiye kuli mabwana kumeneko, ndiye kuli galimoto vikulu kumeneko vidakwa vakoma mafuta, ndi anthu amandira mahalawansi kumeneko malipiro phamwamwa pogwira ntchito yotamandika yogawa ndima zaka zisanu. Palibepo cholozeka amwene, tidangothandizana kulembana ntchito basi mitu yathu pena pake. Lero lino kuphatikiza chigulu chimene chili ku kampani zitatu zimene zikuti zigwira ntchito ya magetsi imene inkagwirwa ndi kampani imodzi, ukhoza kuseka kuti pena pake tikuyenera kusintha kaganizidwe basi. Ujeni amwene kumangalande muliko mwauze kwa Manyuwa United kuti basi chabwino tamva kuti apambana. Kuno tusiti kugona chimwene anyamata amanyuwa United siphokoso lake toyi deile akumaphulitsa makombola kuchezera usiku wonse kuvina,
ndimamufunsa kafadala kuti kodi awina chikho chanji akuti inu masewera amodzi okhatu koma mpakana pano tikuzunzika kwa basi sitikugona ayambula chimanga chose munkhokwe avika chimera kuti akukonzekera kuti pa sabata afulule mowa kusangalala kuti apambana zovuta atu zinthu zake amwene ndiye mwauza asadzapambanensoyi chifukwa akamapitiriza kupambana Lameki kuno akhoza kufa ni mowa nanga kupambana kamodzi mpakana pano pa khomo sanafike akadali kumowa ndiye kungopambana kangapo bwa zitha bwino ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi Bwande kuda kunyasalande sunga mvenze